Oke, jadi ini yang saya bilang teman-teman ya, kelinci saya yang beberapa hari yang lalu sudah seminggu dia mengalami sesak napas teman-teman. Jadi awalnya itu dari pilek, jadi mungkin bakterinya dia menyebar atau lambat terlambat mengobati, jadinya ini dia menjalar ke pernapasan dia, lalu timbul suara mengorok gitu teman-teman ya. Ini sangat parah sekali kemarin teman-teman. Jadi kebetulan kelinci saya ini sedang hamil teman-teman ya. Jadi dia sedang hamil 2 minggu teman-teman. Jadi saya kenapa penanganannya agak terlambat, karena saya merasa ini sedang hamil 2 minggu teman-teman kemarin. Jadi saya agak ragu untuk mengobati ya. Sedangkan kalau untuk kelinci hamil itu sangat dianjurkan untuk tidak menggunakan atau tidak masuk ke tubuhnya antibiotik teman-teman. Itu saya udah dapat saran atau dapat masukan dari teman-teman senior di grup juga ya. Jadi setelah saya pertimbangkan masak-masak ya teman-teman ya, untuk menjaga kondisi indukannya juga, makanya saya beranikan diri untuk saya injek obat teman-teman ya. Saya injek obat. Jadi di situ saya pertaruhkan ini calon anak-anaknya di dalam teman-teman, di dalam kandungannya. Cuman apa boleh buat, kita harus mengambil pilihan teman-teman ya. Seandainya kita biarkan, bisa saja terjadi hal yang lebih buruk terjadi menimpa dia teman-teman ya. Jadi kita memang harus bisa berani mengambil sikap, dan saya kira ini adalah keputusan yang tepat teman-teman kemarin yang saya ambil ya. Jadi alhamdulillah sekarang kondisinya sudah membaik, makan sudah mulai bagus, sudah mulai lincah dia. Sedangkan untuk suara ngoroknya sendiri sudah hilang teman-teman. Jadi ini tinggal pemulihan teman-teman. Jadi untuk kandungannya sendiri saya tidak bisa memastikan ini nanti akan mati di dalam kandungan atau memang bisa tetap tumbuh berkembang di dalam janinnya. Saya tidak bisa tahu ya teman-teman ya. Cuman untuk kemungkinan besarnya ya mungkin bisa saja ada bisa berkembang di dalam janinnya ya. Cuman mudahan aja nanti ada keajaiban teman-teman, supaya dia juga tambah semangat ya teman-teman. Kasihan juga sebenarnya, cuman mau gimana lagi, kita juga harus ambil pilihan teman-teman untuk menyelamatkan indukannya teman-teman ya. Seperti yang teman-teman dengarkan tadi video di awal, suaranya sangat keras sekali teman-teman. Dan untuk obatnya sendiri saya menggunakan ini teman-teman ya, saya menggunakan jelas ya teman-teman, saya menggunakan feed strap. Ini memang untuk obat pernapasan, ngorok segala macamnya teman-teman ya. Jadi dia berupa serbuk teman-teman, dia berupa serbuk. Jadi untuk pengaplikasiannya dicampur dengan ini bikompleks maksud saya. Jadi dia mencair seperti ini teman-teman, jadinya jernih dia. Nah setelah jernih, setelah dia bening, setelah tercampur dengan rata, dia kan jadinya bening teman-teman. Jadi baru kita suntikan ke kelinci ya teman-teman ya. Untuk dosis saya sendiri saya menggunakan 0,5 teman-teman. Jadi selama 3 hari berturut-turut saya injekan 0,5, karena saya tidak tahu dosisnya ini yang memang aturan pakainya seperti apa. Jadi saya gunakan yang aman saja 0,5 teman-teman. Jadi alhamdulillah sudah 3 harian ini dia sudah mulai membaik, dan mudahan nextnya bisa berkembang biak dengan baik teman-teman. Mudahan dia bisa lekas segar kembali teman-teman ya. Dan untuk selanjutnya lagi, setelah dia ini sembuh, kita tetap menggunakan ini teman-teman ya, untuk menjaga memperbaiki daya tahan tubuhnya ya. Karena dia habis sakit, gunakan ini 1 mili seminggu sekali teman-teman, supaya dia lekas benar-benar fight 100% ya teman-teman ya. Mungkin itu saja teman-teman. Jadi untuk pada intinya ini untuk pengobatannya
fat strap dan saya menggunakan vitamin B kompleks untuk mencampurnya teman-teman ya. Terima kasih sudah menonton video saya. Saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.